Hi everyone, don't forget to subscribe to our YouTube channel Pengasih Asia. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar Boleh dengar clear. Okay. So first of all saya nak ucapkan terima kasih lah kepada Tuan Haji Ramli dan juga pihak Pengasih Malaysia sebab menjemput saya pada petang ini. Okay. So untuk menjawab soalan Tuan Haji Ramli tersebut, apakah rawatan atau pendekatan yang kita akan gunakan, sebenarnya saya tertariklah bila apa yang diutarakan oleh Dr. Nazrul Azzi tadilah, bahawa betapa banyak investment yang telah dibuat untuk kita buat research pasal COVID-19 kan. Maksudnya COVID-19 tu dia baru lagi. Kan baru tahun ni je dia, dan hujung tahun lepas dia meletup, tapi banyak research sampai dia orang dah boleh nak keluarkan vaksin dan dia orang dah dapatkan nak kaji ubat sebagainya. Tapi dari segi mental illness kita agak stagnan. Maksudnya kita tak ada ubat baru, dan ubat antipsikotik yang kita ada pun adalah dah berusia yang paling latest pun saya ingat dah lebih 10 tahun. Kita tak ada lagi kita jumpa compound baru. So saya ingat kenapa keadaan ni berlaku, sebabnya benda ni bukanlah benda yang baru lah. Maksudnya dia punya bergaduh even dalam fraternity psychiatry tu sendiri, sama ada mental illness ni dia biology ataupun psikologi ataupun social. So dalam fraternity psychiatry sendiri pun benda ni tak habis nak didebatkan, sebab trend yang kita nampak sekarang ni adalah di mana ada satu trend di mana kita panggil dia medicalization of mental illness. Maksudnya kita memedicalkan mental illness sampai satu peringkat di mana ada kritik-kritik yang dia kecam lah. Dia kata kenapa kita nak medicalize normal human experience. For example macam depression kan, macam isn't it normal for a person to be depressed or sad, katakanlah ada contohnya kematian orang tersayang dan sebagainya. So kenapa kita nak medicalize? So ada dari segi satu sudut ada kritikan-kritikan macam itulah. So ini membuatkan kita susah nak cakap how biology is mental illness sebenarnya. Tapi sebab mental illness di sini ada banyak-banyak kategori, berbagai beratus-ratus lah. Ada satu kategori mental illness yang memang sangat biologi. Dia punya fungsi biologi, bila kita kaji otak, kita buat scan, functional MRI dan sebagainya, dia punya biology tu is very clear. Contohnya macam sakit macam schizophrenia for example, ataupun bipolar disorder. Sakit-sakit mental illness macam ni adalah sangat clear cut, sangat straightforward in terms of dia punya biology. Disebabkan dia punya biology tu adalah sangat clear, biasanya orang-orang yang mengidap penyakit-penyakit macam bipolar ataupun schizophrenia, they respond very well to medication. So benda tu agak senang dari segi kerja kita di bahagian psikiatri lah. But on the other hand, ada juga sakit-sakit psikiatri, contohnya macam depression ataupun anxiety. The biology walaupun ada tapi isn't as clear cut as schizophrenia ataupun bipolar for example. Contohnya macam kenapa zaman sekarang banyak depression dengan anxiety, kenapa dulu tak berapa banyak sangat. So maksudnya faktor biology tu bila when it comes to depression and anxiety is not as significant as sakit macam schizophrenia ataupun bipolar. So dia banyak dipengaruhi oleh faktor-faktor sekeliling lah. Contoh macam kenapa budak sekolah zaman sekarang banyak anxiety, banyak depression, sebabnya social media for example. Kalau zaman dulu kita kalau habis-habis kuat kena bully kat sekolah je, bila balik rumah kita duduk kat rumah, kita dah tak kena bully, kita dah balik dengan family kita supportive. Tapi zaman sekarang bila ada social media, too much exposure. Maksudnya kalau kat sekolah kena bully, balik rumah bila dia menghadap Instagram ataupun Facebook, sambung kena cyberbullying. So for example, so benda tu dia dah tak clear cut macam dulu lagi. Okay, so again back to the question, kalau kita ada mental illness, macam kita nak rawat for sakit mental illness yang macam bipolar atau schizophrenia, very clear, very straightforward, ubat sangat membantu. Tapi untuk sakit-sakit macam depression atau anxiety for example, ubat membantu tapi ada banyak faktor lain juga. Contohnya dari segi social, macam mana supportive ke tak family members dia, ataupun cara dia dibesarkan. So bila dia dibesarkan tu, ada tak dia belajar daripada mak bapak dia, kalau dia ada stres ataupun kalau dia ada masalah dalam hidup, cara terbaik untuk menanganinya. So
Ini membuatkan saya rasa di kalangan banyak-banyak cabang medical, cabang psikiatri lah cabang yang paling banyak dependent dengan servis-servis lain di luar sana. Contohnya kita sangat bergantung dengan kita punya kaunselor punya servis, kita sangat bergantung dengan kita punya social worker, kita sangat bergantung dengan pihak-pihak other stakeholders yang bukan kerajaan lah, contohnya macam pengasih tu sendiri. For example, macam bila kita cuba nak treat ketagihan dadah contohnya kan, maksudnya dari segi Kementerian Kesihatan kita ada kita punya program methadone, kita boleh bagi methadone tu, itu dari sudut perubatan, dari segi ubat-ubat, tapi methadone saja tak cukup. Of course kita perlukan psychosocial support. Inilah servis yang saya rasa kalau ada kelemahan ataupun kekurangan yang kita boleh perbaiki adalah di sinilah. Dan inilah saya rasa kenapa pengasih sebagai NGO boleh melengkapkan peranan doktor psikiatri lah, yang dari segi orang kata yang bertanggungjawab dari segi ubat-ubatan. Sebabnya dari segi aspek psikososial ni kita masih ada lagi banyak kekurangan yang kita perlu perbaiki lah. So saya rasa mungkin setakat tu dulu. Kalau ada soalan mungkin boleh kemukakan kemudian lah.